magsukol ha guro na to kayo doon amin mga siyabot niya to insyaallah subhanahu wa ta'ala pag mumpaatong kato tanyo dunya akhirat murah-murahan insyaallah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ingkatan pupudjihan iban sa sanglitan tuput sadya pakatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala salta tap iban pataurun sin kitanyo in salawat iban sin salam natu papanghuna tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puas dahil dito mga maas palanggungan na mga pag-agama amoy nyari bihayaon kimikita kimatayng hug iban sinway insyaallah subhanahu wa ta'ala kapag mumpa atong kato taniyo in mga amuin sangsa sin kita niyo hakal na sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Ima po asin dito mga maastay manghutsing kami pag-agama itukbal na mo in sa salam-salaman kanyo katan halapal assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baha pagkabiyaksahan sin kita niyo biasin amuin waktu bihay ni puas isa nabihayaon in waktu na to amuin maghrib iban sin isa in maghrib biya way palisag unom sumud nen waktu damik yanin amuin waktu isa way palisag pito bihan sumud nen waktu isa dahil nga sabiat to atin niya biya amuin early kita niyo bang ibarat hawakto in sambahayang sin kita niyo magribiban isa dahil nga sabiat to bihayaon nakatag na kita niyo biasin pagkabiyaksahan in wakto amo in kiarihil kamu puasin sambahayang isa insyaallah subhanahu wa ta'ala. Biya na sinagi mga maasin kami hapag-agama in pangadyan sin kita niyo masimasi kita niyo yari haamuin kitab ad-durusul muhimma li ammatil ummah damikyan haamuin pangadyan maudu ikahangpu tagpito na kita niyo hapalihalan sinamuin pagpaanib day nga hinang amuin pagsakuto sirik pa Allah subhanahu wa ta'ala iban sinamuin mga tibayhuan sindusa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabiat to nasabot dahil hindi haamuin pangadjian hikahangpo tagpito sin kita niyo amuin palihalan sin pagpaanib dahil nga sirik amuin pagsakuto pagdihil limbang pagibadat patuhan na to Rabbul Alamin iban sin mga amuin tibayhuan sin pagmaasiat tudyo kaniya laung niya rin di al-hadaru wa tahdir min asyirk wa anwa'il maasi amuin pagpaanib paglayo dahil hinang kasirikan iban sin mga tibayhuan sin hinang maasiat wa minha asab'ul mubiqat al-muhlikat nasabot dahil dito amo na in pito dusa sa lagu-lagu amuin makapiligro makajuljana makabinsana hamano siya panagnaan dahil hindi naman haamuin pagdunya niya, hadunya siya, iban sin labi-labi na in pag-akhirat niya. Ini nasabuton na to, nasabot na to na inibakas. Amo na lang ng pagyano, amuin pito, dusa amuin delikado, makapiligro habya kato, makajulja na, makabinsana, amo na yung pagsirik, asyirku billah, iba amo na yung pagsirik partuhan, wasihir amuna yung pagsihir wa qatlun nafs allati haramallahu illa bil haqq amuna yung asag dugo pagbuno pagpatay tao hamuin hiaram sin Allah subhanahu wa ta'ala hawayroon kapatut wa aklu malil yatim iban sin pagkaon sin amuin alta sin anak
yatim wa aklu riba. Demikian ang pagkaon sin riba wa tawalli yaumi az-zahab iban sin amuin mig kaw reng pag-atubangan iban sin satru wa qadful muhsanatil mu'minat al-ghafilatil mu'minat iban sin amuin pagtuhuma amanga sila amuin bariman babae tuhuma bukun marayaw sin bukun bunnal palihalan sinamuin pagkatao nila iban sin kamaruan nila. Demikian dito aminha uququl walidain amuin pag maasiat padua maas wa qati'atur rahim pagbugto sin pagkasilasa paamuin hamanga sila lundang kakasih lundang karabat kau kampung lasya wa syahadatul zur pagsaksi sin puting wal aymanul kadibah iban demikian pagsapa hakaputingan wa idaul jar iban sinamuin mangdihil kamudaratan hapang daig wa zulmun nas fid dima'i wal amwali wal a'rad amuin paganyaya hamanusia deng naman amuin pagasagduko iban sin alta iban sin kamaruan wa syurbul muskir wa la'ibul qimar wa huwal maisir iban sin amuin pag-inom sin makahihilo iban sin pagpanayamapus wal ghiba wan namima iban sin amuin long tabihan pag amuin dara bisara pag kita raun wa ghairu dhalika mimma nahallahu anhu aw rasuluhu sallallahu alaihi wasallam iban sin amuin mapuas day dito amuin tiagahan sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sin junjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biya na sin sambat mga palanggungan sin kami pag-agama nasabot na to kayo doon in amuin long tabihan impalihalan dahil mga amuin dusa makabinsana makajulja na habi akato na manusia pa kalayo sin Allah subhanahu wa ta'ala inyat to nasasabot na sin kita niyo amuin long tabihan limabay sa amuin hadis sinjunjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijtanibu sab'a al-mubiqat amuin sabda sinjunjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam papalayuon kita niyo dahing hamanga amuin pito dusa sa lagu-lagu amuin makajulja na makabinsana kato. Palu ya Rasulullah wa mahun inagi si mga sahabat unulong ni namuin pito yatto dusa amuin makabinsana kato makajulja na kato dahil di naman hadunya sambil paadlaw kana. Qala asyirku billah amuna laong na inamuin muna pagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala was sihir iban sinamuin pagsihir dahil naman hataw magsisihir iban sin humati sinamuin palihalan sin sihir wa qatlun nafs allati harramallahu illa bilhaq iban sinamuin pag-asagdugo pagpatay sin pagbuno magkahi laong tabihan atawa pag-asagdugo amuin hiaram sin Allah subhanahu wa ta'ala hawairong kapatut wa aklur riba iban sinamuin pagkaon sin riba wa aklu malil yatim demikian amuin pagkaon sin alta sin anak yatim wa tawalli yawm az-zahab iban sinamuin pag amuin mig kaureng ha amuin pagatubangan wa qadful muhsanatil mu'minatil ghafilat iban sinamuin pagtuhuma mga sila amuin babae bariman nagpapalihala sinamuin ginhawa iban sin kamaruan us dihilan mo pitna habukon bunnal bisanin bunnal bukon mo ramanjari long tabihan hikuwa dahil nga mga sababiat to mga ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga mga panagnaan amuin long tabihan papaaniban kato taniyusin junjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo na impalihalan sin amuin pagsirik pagsakuto pa Allah subhanahu wa ta'ala
na in Nabiullah na to Ibrahim alaihi salam dahil nga mga dua niya pa Allah subhanahu wa ta'ala hapalihalan sinini sabab in hadis sinjunjungan na to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijtanibu papaanibun kita papalayuun kita di kita papasuukon pa mga amuin hinang nasagkasabot sing kita niyo kain doon sa jayaon. Biya day sabiat to damikian in dua sin Nabiullah nato Ibrahim alaihi salam laung niya nasabot ini halom sin Quran parman sin Allah subhanahu wa ta'ala ya na surah Ibrahim ayat katluan taglima wajnubni wa baniya an na'budal asnam amuin magpatilibon magpalayo mikilayo ini tu doa Nabiullah Ibrahim pabaran niya iban sin anak apo niya an na'budal asnam amuin makapag-ibadat makapagsumba ha mga amuin santo-santo yaon imaksud dahin dito amuin in Nabiullah Ibrahim nangayo dua apa Allah subhanahu wa ta'ala bangmayan in siya amuin makalayo daing ha amuin santo-santo iwan sin pag-ibadat matukan niya makalayo siya rin ito siya makasuok sabab ada ka lawang makasuok imaksud dito amuin ada kala makahinang dakaw sinamuin hinang langgar sara pa Allah subhanahu wa ta'ala kanen Tuhan na Rabbul Alamin damikian amuin papalayoon kita ni rin mga dusara kula nasabot niya sa paparman niya intajtanibu kaba'ira ma tunhawnaan amuin papalayoon tun kita niyo bang kita niyo amuin umanib daing mga amuin dusara kula liangan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin lumayo tun kita niyo rin kaniya biasin parman sin Tuhan na Rabbul Alamin laung niya amuin wala taqrabuz zina amuin subay kauri sumuok pahinang amuin zina pagyanon sabab bangkaw simuok ada kala sabab si pagkamano siya mo kalam masin amuin baran mo makahinang kau sinhinang amuin sangi dusara kula pa Tuhan na Rabbul Alamin nabukun naman niya tulong tabihan amuin bihato na sadyain dusara kula amuin nagkasabot dito yato bukun naman din ito sabab ang mga hadis duwaing hati niya nasabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil mga dusa sa lagu-lagu biya na sin amuin sabda sin junjungan na to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harukayang hadis ala unabbiukum bi akbaril kabair mabaya ka kamu laung na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam baitaan ko sindeng ha mga dusa sa lagu-lagu pagyanon laung na sin mga sahabat sambung nila para Rasul sallallahu alaihi wasallam qalu bala ya Rasulullah qal huun laung ya Rasulullah mabaya kami amuin kabaitaan mo sinamun pagyanon mo yato deng ha mga amuin dusara kula pa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sabda sin Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-isyraku billah. Amunain pagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sin long niya wa uququl walidain. Iban sin amuin pagmaasiyat, pagsulang, harwa maas wa syahadatu zur. Iban sin amuin nasabot di in pagsaksi sinamuin bukun bunal sing kaputingan. Akan na bukun naman laung tamanunju kiray dito in amuin mga dusara kula. Nasabot day sabihan hi Ibnu Abbas laung niya awayta niya in day nga mga dusara kula pagyanon di magkulang maglabi mabot siya pa mga amuin kapituan in taod niya. Narain dito laung tabihan in nasabot sin Sheikh bukun naman amoy laung ta battartan to amunay ni mga dusa sa inini at niya amuin daran pag magkahinang si Mano siya daran amuin laung tabihan matampal hamano siya na amuin inimbiya mga
nagkasabot niya. Sa bukon lang naman, laong ta amuin tubtub na sa jaray dito, sa in labi marayaw, amuin kaingatan ta in dawabit niya, amuin laong tabanin atulan niya, bang biya diin, ini kaingat na to, in mapinig na to, in do sa rakula, iban daing haamuin do sa asibi. Asal da mga palanggungan na mga pag-arama, in guidelines in kita niyo, in nagbutang sin amuin, nagpahati, nagbayta kato taniyo, iban sin naghinang, sin inido sa rakula, inido sa asibi, yan dahalom sin Quran, amuin tag kalam sin Quran yan. Amuin yan halom sin Quran, iban sin hadis, junjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabtangan niya. Doon natura kaingatan, in amuin mattu-mattubihan, in dusa dakula pagyanon, iban sin dusa asibi pagyanon. Nari na kita niyo makasabot hambuk-hambuok, sa dimihil kita maniyo tiyo amuin pangilahan, bang kaumas sa sin Quran, bang mukadungukan bias sa Quran, atawa bias sa muingat min Quran, kaingatan mo inya undo sa rakula, deng hado sa asibi, aun long tabihan biya mga dawabit niya, atawa maniyo tiyo atulan niya, mapinig mo indo sa rakula, deng hado sa asibi, muna-muna, long tabihan, amuin, in katan hinang, amuin long tabihan, atin niya katan hinang, in hinang yaun, aun doon baita, parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban Rasul sallallahu alaihi wasallam, in hinang yan, in himinang sin hinang yan, batla naton sin Allah subhanahu wa ta'ala, iniyan long tabihan, dahil mga dosa rakula. Amuin sibudakan baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam atau akan parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin manunjuki, amuin aun paglaknat dahil doon hasiw-siwin himinang kaniya sin hinang yaun. Tinya kabaka mga parman ha ayat, iban sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in hinang yaun hisiw-siwin himinang kaniya, lianat siya, laknatun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inyat humbo kato pangilahan sin kita, inyaun dosa rakula, kaya nga tamureng ha amuin dosa asibi. Bang in hinang yan, hisiw-siwin himinang kaniya, ubus aun doon, hati niya baita, in himinang sin hinang yan, laknatun sin Allah subhanahu wa ta'ala, inyat tureng ha mga amuin dosa rakula, patuhan na to Rabbul Alamin. Atawakan amuin in himinang sin hinang yan, hiaram kaniya in pagsudsulwa. Atawakan in himinang sin hinang yan, amuin hinang yaun, hiaram kaniya in pagsudsulwa. Inya tureng ha mga amuin hati niya dosa rakula. Atawa isab amuin laung ta nasabot dahil doon, hisiw-siw, in himinang sinhinang yaun, makasudyanal ka. Aw niyan din mga parman, atawa hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amuin, hisiw-siw, in himinang sinhinang yaun, atin niya, intakama ka niya, wayrong dukaing, apinal ka jahannam. Inatu-yatu, lamod yatu rin mga, amuin, dusarakula pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aw masabot dahil doon, in hinang yan, di kasud, atin he kasud tudnal ka wayrong pagduarwa. Demikian amuin laung tabihan in hinang yaun, amuin maaun hisiusin himinang sin hinang yaun, maaun inamuin bungsi iban dukal sin Allah subhanahu wa ta'ala salta in hinang himinang sin hinang yaun wayrong pagduarwa aun amuin punishment atawakan siksa sin Allah subhanahu wa ta'ala tartantu kaniya. Nasabot day nilang tabian atawa amuin siyabot haparman atawa hadis in himinang sin hinang yaun maaun doon in dugal bungsi astul sin Allah subhanahu wa ta'ala iban salta amuin
punishment kaniya. Demikian amuin la'natun sin Allah subhanahu wa ta'ala in himinang sin hinang yaon atawa beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in himinang sin hinang yaon amuin la'natun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mataw diyan hadis sin junjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iban sin hakakita mo parman sin Allah subhanahu wa ta'ala halom sin Quran. Atawa kan amuin napihan isiyusin himinang sin hinang yaon hati niya niapihan inamuin wayroon doon kaniyang pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. At niya malawa yung pag-iman, wayroong pag-iman niya, niya tureng mga amundo sa dakula. At tawakan, amuin, laong na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tawa, hadis sin Rasul, isyusin himinang sin hinang ini, bukon dahil mga atulan na mo, atawa umat na mo, atawa dahil kamu bihan. Niya tureng mga amuin, laong ta, dusarakula pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amun nasabot lang tabian hadis, isyusin himinang sin hinang yan, inyang bukon na yung mga pamandu na mo, atulan na mo, amuin pamandu, bihato na mo yung dagbus niya. In mga nagkasabot sin kita niyo ito kataan, kulang labi, inyat turay nga mga alamat, inyat to, amo natin pag-ianon, dusarakula pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban, amun ikakanap sin kita niyo, labi-labi na, amuin para kala yaon, sibudakan hadis, atawakan ha Quran, in para kala yaon, in hinang yaon, amuin siya butod tiyugila, sin Tuhan na Rabbul Alamin, in yaon, amuna, in dusarakula pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na magkulang maglabi amo at mga maastay manghudnam nga pag-agama in amuin pangilahan mo in inyaon du sarakula daing ha amuin du sa asibi pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na impyag bisarahan nato dayin di amuin mga dusa malaggo sadya patuhan nato Rabbul Alamin. Na indayng ha mga amuin do sarakula, salta, amuin makapiligro, ibansin amuin labito din laggo, inpaldusahan niya patuhan na to Rabbul Alamin, ibansin kapiligruhan niya, ibansin kamudaratan niya, amunain pagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin pagsakuto pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin dimihil kaulimbang Allah subhanahu wa ta'ala. Akan na in dahil mga hadis atawakan haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala simudakan lang ito magkasabot hadis daran in palihalan amuin pagsakuto patuhan Rabbul Alamin amuin long tabihan panagnaan piang langan dahil doon amuyaon in amuin pagsabuton bamu kitaon dahil mga amuin panagnaan lawang amuin palihalan mga pialdaakan sin Tuhan na Rabbul Alamin haununo na hinang amuin diakaw pahinang yaon labi-labi na amuin hinang pag-ibadat pagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala amun ang parakala sin pagtauhid matukan niya. Amun natin panagnaan, amuin lawang, amuin dahin doon kaniya, hindi akan maripabiakato tanyo manusia, amun na yung pagtauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin manunggal ikaw, magtuhan, mag-ibadat, magtag-ipon, tudyo matukan niya. Damikian bang mo isab kitaon in lawang atawakan in panagnaan labang lawang amuin kitaon mo in mga tiagahan liangan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuna in palihalan pagsirik pa Allah subhanahu
wa ta'ala. Yung pagsirik ini, malaggo dahil hakatan, amuin dosa, magkahinang sin manusia. Aun dosa amuin kikita sin mata, kaya na naman sin baran sin kita niyo, diulong og sin tayo nga sin kita niyo, panganalyon amuin ni malaggo, magbuno tao, magzina, magdaginis, sa wala na to kaya ingatan, in Tuhan Rabbul Alamin, amuin hinang niya, siya ay naghinang. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yahkumu ma yurid, wa yaf'alu ma yasha. In Allah subhanahu wa ta'ala, siya iniyaway makapag-ari kaniya. Bang inyan, amuyaw nin hukuman niya, iban amuyaw nin kabayaan niya, pero makapag-ari kaniya. Nahukuman, iban pagbaya sin Allah subhanahu wa ta'ala, mabaya, kita niyo rin mabaya, in sa lagu-lagu, ibadat, patuhan Rabbul Alamin, amon ang pagtauhid, sa in sa lagu-lagu, dosa, patuhan na to Rabbul Alamin, amon ang pagsirik. Mataod din katutan niyo, in di mabaya, pagsabutan, sin pagsirik. Mataod din sabihin ng mga manusia, bang mo amuin, halulayon, hibayta na bang biyadi ng pagtauhid, Allah subhanahu wa ta'ala, amuin, hibayta mo, inamuin pagtauhid, supaya bang biyadi ng kabuntulan kaniya, na mataod din sa aming pagtauhid, wala imamu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa inilong tahamukun tahangan sin pagtauhid, patuhan Rabbul Alamin, suway na tuhati humarayaw, damit yang hansin pagsirik, patuhan Rabbul Alamin, bang mabaytaan, in sirik, bihinin, tibayhuan niya, in makahinang simbihin nila yung mga kasirikan pa Allah subhanahu wa ta'ala, mataod tao di makatayma. Sa bablong nila, manirik-nirik, in dihil hukuman, sin pagsirik, bang himinang sinhinang yaon, in yaon hinang kasirikan, bukon hisiyusiyo manusia. Amunin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mataod tao rin makabatay masin hukuman, malaingkan, in sila, Allah subhanahu wa ta'ala, in nagdirhil kanila rijiki, nagpapakaon kanila, nagkakataan kanila, mangayo sa dyan Tuhan Rabbul Alamin, amuin, di mabaya, siya pagsirikan, sinamuin tao, di irihilan niya rijiki, piyapakaon niya, hinangan niya singkatan, sa imano siya makapagsirik pa Tuhan Rabbul Alamin. Bang musabutan, law mo impagdapabud, pagkatupatampat, inyan din ang mga sirik, patuhan Rabbul Alamin, nari namatay masin mano siya ang kamatauran. Amo yan yung mataod kalaungan, sintao, amuin laong tabihan. Na yung pagsirik, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, inini laong tabihan, amuin, hapanagnaan, dahil mga pianglangan, sintuhan Rabbul Alamin, hawala pa yung pagpatay tao, hawala pa yung pag-anyaya alta, hawala pa yung kataan sa magkainang simano siya. Kita niyo haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kanin sirik dosa rakula pa Tuhan Rabbul Alamin. Bang kawitaan sirik, inhinang yaon, subay ka umanibag tuway na ko lumukat. Sabab inyan, hikadelikado na kayo mo. Sa mataw-taw, pagkadungukan sin kita, magkabasa sin kita niyo, bang mabaitaan sin behin, inhinang yan, hinang sirik, at inyan, lumukat pa pato, lumukat pa. Bukun kun ataw beheni. Nin para kala sirik, mataw din namun tibayhuan niya long taon dayan waktu, rin doon namun sabuto mo, uno naman hinang amuin, inhinang yaon, masirik doon ni manusia. Sa ini, siya but na to, mga palanggungan na mo pag-akama, amon general long tabihan hakat, tiluakan niya, bang biyadiin inamuin, kadilikaduhan niya. Inlago sin sirik, long tabihan, malaggo pa rin sinamuin, pag-asagduko, pagpatay tao, pag-anyaya, pag-indaginis, di panagnaan, kita amuin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Amuin panagnaan, long tabihan, pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala, wala haway pa long tabihan, labi ring sin pagbuno, labi ring sin pag-asagduko, labi ring sin pagzina. Walladina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, mga sila amuin wayruun nangin dua yung dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Sababin dua ini
bang mo kiyat to paru ka ingay nga Allah subhanahu wa ta'ala, kiyat to mo kanapo mo, kiyat to mo pa wali, iya pa mo nga pumutuan, kiyat to mo pataas bud, liyaway mo pa rito, kiyat to mo liyaway mo pa panabi, liyaway mo pa mamalaikat, liyaway mo pa langit. Wayro na sirik da kulay ni patuhan. Ay ari biyabay ta asaldi, walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Sababin dua ibadat. In dua ibadat siapa Allah subhanahu wa ta'ala. Sarfu syai'in li ghairi la syirik. Banguin angin dua mo, liyaway mo pa kanapo mo. Liyaway mo pa pakan lawang kaya po mo tuan, ataway katan, ataway siusiu, piya pa jari makhluk sin Tuhan. Syirik na dakula pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kan naman tao di manusia magpakain ng simbay niya. Kan na ingkalagihan kato niyo mga maas tayo mga utsin kami pag-arama. Subay amuin humati kita niyo marayaw. Amuin panghati labay rin nga pamaham muna sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwan si mga sahabat niya. Amuyat to. Sababi namin zaman na tubihayaon, malayo na kita niyo pa zaman na kauna, adakala in kiyahatihan na to, adakala nagpahati ka to, adakala simampay marikato, bukon amo. Nasubay kita niyo amuin, humati marayaw, paamuhon na to marayaw, in pagtauhid, iban sin pag-ingat na to, sin amuin makabatal, sin pagtauhid, sin ka-Islam, sin kita niyo amunin pagsakuto, pagsirik, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Naray hindi siyabot pasintuhan na to Rabbul Alamin ha mga liyangan, la taj'al ma'allahi ilahan akhar. Amuin, di tuod, manjari, liyangan tuod kato, naghubaya-hubayan Allah subhanahu wa ta'ala, nagpalayo, amuin, di kita papahinangon Tuhan dugaing dahil Allah subhanahu wa ta'ala pagtuhanan. Sa mataw dahil mga manusia, bihayaon, in Tuhan bukun hat ibuhan na tawag yatosan nga akad milyon bang mo itungunin Tuhan pagtutuhanan si manusia. Ang kana, iyan na suratul Ikhlas, supaya muntuli na mo yung pagtauhid sing kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala, paakaroon na to ina mo yung panghati na to dahil doon. Ampain parihalan sin amuin long tabihan, syirik, ini mga palanggungan sing kami hapag-arama, ini ni ibang nato kita uning Quran, sing kita ni wasahun, dungdungan marayaw, inparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Bunal to din Allah subhanahu wa ta'ala, di siya mangampuni, sin amuin hisiu-siu, in magsirik dimihil limbang kaniya, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ampuno niya ning katan do sa nahinang si manusia sa bang in manusia yaw nakapagsirik patuhan way runtod hati niya kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniya. In sirik ini amunainin amuin sa lagu-laguan niya si manusia pagginhawabaran niya. Intuhan na to Rabbul Alamin, biyabaitaan kita niyo sinamuin susungon na to. Kisuyun himinang simbiyay ni, yari inamuin lokal niya. In himinang sinini, yari in lokal niya. Hakan empowerment sin Allah subhanahu wa ta'ala, duara. In susungan si manusia, siyabot sin Tuhan na to Rabbul Alamin, parikun fil jannah, wa parikun fis sa'ir. In aun tumpukan din ang mga manusia, yari sila halawum tao sulga. Aun tumpukan si manusia, yari sila ha mga tao isinal ka. Wayron na dugaing. Nabiyabaitaan kita nyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pakaniya kung kita nyo iyawam sin banghain in sakayan akaran na to. Dito kita nyo. Banghain dahil sabing sakayan akaran sin kita nyo. Dito resab kita nyo. Hangkan na suway in pakaniya mag-ayad sin amuin ka-Islam niya hasupaya manulin-tulinan siya palawang kasanyangan. Then amuin long tabihan palihalan sinamuin tibayhuan sin pagsirik
Allah subhanahu wa ta'ala hati niya mataw din itibayhuan in pagsubay mo sin susubayon mo in pagduaa mo in pagdamo parod in pagkato mo patampat in mataw din mo in pagpakita-kita mo mataw din mo in lang tatibayhuan sinamuin ikapagsirik simmano siya pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin hikapapas sin pagtauhid niya hika papas sin ibadat karayawan niya ikapapas sin kaislam niya mataod lang tawihan amuin tibayhuan inini hukuman biyayta sin Tuhan na Rabbul Alamin bangkitan yung mabaya amuin humati ka ni hamuk-hamuk asal da yan da yung Quran na tumahamul liya matampal iban sin hadis sin junjungan na to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daing mga parman sin Allah subhanahu o parman sin Tuhan na to Rabbul Alamin mahamul liya sin Quran mga taunal ka bang may ta sila nakasudnal ka kan na manusia sambil pa amuin dito na hadlaw akhirat sambil Tuhan dahon nila ra maglukat sambil amun hukuman yuhukum na sin Allah subhanahu wa ta'ala dahon nila lukatan nila ra ini bebeta sin Tuhan naway na mahinang in Tuhan Rabbul Alamin tinya matampal nin hukuman niya kato tanyo masawa na tukatan yarin beta sin Tuhan Rabbul Alamin hamanga amuin juma to hasusungon amuin mga manusia nakasud pa pinal ka jahannam parman sin Allah subhanahu wa ta'ala Allahi in kunna la fi dhalalin mubin id nusawwikum bi rabbil alamin kita mo palihalan sinamuin pagtauhid supaya di mabatal di katamakan yung pagtauhid na to patuhan Rabbul Alamin Allahi in kunna la fi dhalalin mubin si mapapasila kinya di sa ini sab kami mabiyahay ni amuin makakari di kami malaong, di kami malusong. Idnu sawwikum bi rabbil alamin. Di kami mabinsana bang sadya in hadunya pa kami in paghinang namo marayaw pag-ibadat namo way namo hinangan limbang in Allah subhanahu wa ta'ala tudyo sadya direct kaniya. Nawayron na long tabihan namin ab-abon si mano siya hawak tuyaon. Diretso na imano siya alam kabinsanaan, wayroon na. Ang kanna, ingkataan ini yan da kita niyo piararahan, atulan, padduman, amunin Quran, iban sin amuin suntuan, amunin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in amuin laong tabihan, kalagihan katutan niyo, humati, sinamuin, mapatut na tutud hatihun, amuin hikasan niyang singkitan niyo, dunya, iban sin akhirat singkitan niyo. Intuhan na to Rabbul Alamin, in kasanyangan iban kabinsanaan, susungon si manusia, piyasa watud marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biyaitaantud kita ni wala kita ni iyawam, sintuhan na tumahamul liya. In lasa sintuhan, maripa manusia, labi laying sin lasa sin ina niya, atawakan sin ama niya paanak niya. In ana, in ama, iban sin ina, magtuyo, laong tabihan, magpatumtum, magbayta, maglugto, hinanguning katan, bangmanin, amuin, anak niya, di numanam, biasin niya nam niya kabinsanaan, hawak to, amuin, bihayaun laong ta. Nen Allah subhanahu wa ta'ala, biyaitaan kau sinamuin, dua huhulaan, paghulaan mo, amuin, di kau mabinsana, muna rin di hadunya, iban sinamuin, hulaan mo kakkal, adlaw susungon. Labiin lasasin Allah subhanahu wa ta'ala pamanusia. Dahil hisisiyo katan. Biyabay taan kita sintuhan, hinang kamu simbihay ni, supaya kamu rin magproblema, hasusungon. Iban, biyaitaan kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala, hinang kamu sin ini, anibin yun ining katan, yato biyabay takato tanyusin Allah subhanahu wa ta'ala. Damik yan, mari kita niyo mga palangungan na mapag-agama, nasabot sin Sheikh kala rahimahullah was sihir daing ha mga dusara kula amuin pagyanun pagsihir maruf hati niya in sihir ini ni hati niya hinang bunnal ini bukun ini di mo ini mabuku law mo in sihir
wayroon na muin laong tabihan kasabunalan niya. Ini ni bunal in pagyanong sihir. Mag-ipik ini pamano siya, kumugdan ini pamano siya. Manjari laong muin sihir at niya kumugdan at tawari kumugdan. Akan na in Allah subhanahu wa ta'ala diaraak kita amuin magpatilibon dahil mga maghinang-hinang beni. Nabang kumulang doon inamuin pagtauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala di na sumawa yung pagtauhid hakauman yan, hahula yan, mga tao yan, tanto tumampalin na mo yung pagsihir, pag-ilmo, tumampalin pag-ilmo sihir. Dahil mga ilmo amuin liangan hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala amunay na mo yung ilmo pagyanon lang tabihan ilmu sihir. Ini di mo mabuko. Biyabay tasin Tuhan Abdul Alamin wa min syarri naffathati fil uqad. Sabi mano siya aun deng mga mano siya magtatawal-tawal, maghuhuyop-huyop, magkakatan. Supaya maksud dito lang tabihan amuin sihirunin tao. In sihir manjari siya makamatay tao, manjari siya makasakit tao, manjari siya mapapagbutas niya, inamuin dua nagkakasilasa. Ini ni di mo mabuko, ini ni bunal. Sana in hinang ini, dahil mga hinang dakula, dusarakula pa Allah subhanahu wa ta'ala. In sihir, in hinang ini, hinang hati niya kakupuran pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inamuin laong tabihan, amuin nag-ilmo sin sihir atau magsisihir ini wayroontud hinang dukaing buat malaing kanamuin mangdahi sadya pahipagkupur pa Allah subhanahu wa ta'ala sababin karya sa ini kupur pa Allah subhanahu wa ta'ala pagtaat pa syaitan ngari kita manjari amuin magad kabayaan sin syaitan subayin kabayaan agarunta kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala sababin sihir hati niya hinang muna-muna amuin hinang kakupulan, pagsirik, pagtaat pasaitan, paglayo, dahil haamuin kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala mo ng Quran. Iban sin mga amuin kitab na kaunar pareng ha Quran, atin niya, di da mga hakad. In mga sila amuin magsisihir sila. Sabay pagsihir ini, bukun naman ini laong tawihan, amuin, yari ha ummat bihayaon sa ini ni ummat na kauna pa, asal aun na inamuin laong tabihan para kala ini akan na Nabiullah Sulaiman niapihan sin Allah subhanahu wa ta'ala sin wala nakahinang sinamuin hinang biyay ini ni wala himati sin hinang himati sinamuin panghati ini siyabot yan sin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma kafara Sulaiman siyabot inin sin Allah subhanahu wa ta'ala walakin nasyayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Tiniding-ding mga amuin nang hindu pa manusia. Amunin syaitan maghinang-hinang sina mga hinang amuin hinang biyay ini matampal time sinamuin karasulan na kauna kanabihan na kauna iban sinamuin yari na biyayaon ha ummat amuin huling zaman aun da maghinang sinamuin hinang-hinang biyay ini na ingatun sing kita niyo in hinang sihir, iniandeng mga hinang dusarakula, kakupulan, mabut pa pagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala, pagtaat, pasaitan, paglayo deng hamuin Quran, mahamul liya. Sabing syaitan, dahil hindi pagsihir ini, indahom mo mag-iban, dahom mo maglimbang, bukunin Allah subhanahu wa ta'ala, amo na in syaitan. Dahil sabiat to in kahapuan niya, mga palanggungan na mapag-agama, in amuin, pagsihir ini, pagyanun, ini dahil mga hinang dusarakula, patuhan na to, Rabbul Alamin. Damikian, nasabot dahil sabsin syekh dahil ilaw niya, wakatlun nafs, allati haramallahu illa bilhaq. Iban na sinamuin, pagpatay tao, pagbuno, nung pag-asag dugo, amuin ininhiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala, away roon kapatut. Akan na nasabot sin kita niyo, kain na rin ang mga dusarakula. Allah subhanahu wa ta'ala muna pagsirik ayat amuin. Walladina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun. Nasabot din rin ang mga liyangan
dusa rakula liangan sin Allah subhanahu wa ta'ala wala yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqq. Amuin wala tu jari hiaram tuud im pagpatay pagbuno pagasag dugo. Ang kanin parman pasin Allah subhanahu wa ta'ala wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam. Isiu-siu inamuin namuno pagkahinya muslim mu'min bariman yagtuuran niya pajazaohu jahannam wayruun tud tungbas dugaing amuna in apinal ka jahannam tiyataka makanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mataud pa long tabian mapuas dain ito in mga hadis-hadisan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in amuin pag-asag dugo pagpatay pagbuno iniyan natin niya dusa rakula pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanna imano siya mahayang in pag-agama niya bang siya way nakapanaog dugo hapag kahinya mano siya. Sabab wayro na mo in kahalyan niya, wayro dusa niya pa pagkahinya. Apay nini hukuman di hadunya, hukuman kisas. Nabang saw pa ma long tabihan way na hukum di hadunya asal da in aun da hukuman sin Allah subhanahu wa ta'ala haadlaw gana-gana. Ada kalalong tabihan na maap na kau sin amuin mga kau kampung lasya sin amuin miyatay nabuno mo sabab long tabihan amuin aun dihil mo iban sinway miyaap kau atawa nagdiat iban sinway atawa aun piyag sulutan iban sinway na maap kau sinamuin nabuno mo nahuki din di hadunya na maap kau sa hadlaw akhirat masi inamuin nabuno mo yato kumaasin kapatot niya. Akan nem pagbuno, pagpatay tao, labi inamuin kalagguan sin paldusahan niya pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Maraw pa inamuin mababa tiyo inamuin nakaan niya alta in tao, nakakaalta in tao bang siya nagtawbat pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasal inamuin deng ha mga amuin sarat sin magtawbat ka amuin nakaan niya kau sin pagkahimumano siya. Amuin hibalik mo kanya rin di pahadunya namuin naanya mo. Nabi adin kabalik mo sin kabuhi sin tao na miya matay na. Ada inalta maluhay bang sawa man nakakakaw alta listaw mo dyan nakaamoy balik mo paamuin bang miyatay na namuin long tabihanin kaya kawaan mo balik mo pa mga kampung niya. Okay na tuloy na sa ada punin tao miyatay sambil paadlaw kana inyat tukuma sinamuin kapatot niya. Nalamod di intaw amuin long tabihan magpatay simbaran niya. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala wala taqtulu anfusakum. Amuin di ta manjari laugan patayon inamuin ginhawabaranta. Bihayaon mataod din nga mga pagkarungan sin kita niyo magpatay simbaran. Ini din nga mga dusa rakula pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin banghawa sa sug nagmurtad long nabukon niya yung pag-ano murtad. Inya to amuin nagpatay simbaran, in nagmurtad amuin gimo ada yang haagama Islam matu pakakupuran in pagamuin inini tao amuin long tabihan magpatay simbaran niya amuin pagano long ta intihar amuin magpatay kaw sinamuin baran mo ini nga mga amuin dusa dakula pa Allah subhanahu wa ta'ala dusa rakula daysab pa Allah subhanahu wa ta'ala in kahupuan niya in magbuno, magpatay, atinya wayroon bukon makakapatot, nag-asag dugo, iniyan dahil nga mga dusalag sa lagu-lagu patuhan Rabbul Alamin. Iba ni Mano siya, bangsaw pa mabihan, aun, kaya panaukan niya ruko, nabuno niya, nari na humayangin namuin, dakan sing kabuhi niya, yung pag-aaraman niya, yung kabuhianan niya, yung katan, way na, yung pikilan niya, yung jantong niya, way na. Sa adlaw kana na mas labi rin dito amoy atuin paghukom in amoy nabuno niya kumada to sing kapatot in kahupuan niya in deng ha mga dusa rakula pa Allah subhanahu wa ta'ala mo ning pagbuno pag-asag dugo pagpatay tao. Qala rahimahullah wa aklu malil yatim iban sinamuin pagkaon sin alta sin anak yatim amuin mga bata-bata
miyatay inama nila hawak to sibi-sibi pa sila. Amo itong pagnganan yatim. Imparman sin Allah subhanahu wa ta'ala akan nasuwain kita mahali amuin umanyaya kumidjib sin amuin alta kiabiin sinamuin ama sinamuin maas sinamuin anak yatim. Ini tu suway kita nyo mahali. Sababin parman sin Tuhan na tu Rabbul Alamin, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Hisiu-siu deng kaniu in amuin kimaun imanyaya sin alta sin anak yatim haway rung kapatutnya innama ya'kuluna fi butunihim nara. Biada siya liunan niya ilaw tiyan niya simbaka kayo. Napanganal sing kita amuin kumaun sa jabihan long tayo. Wala da ako kimaun. Ada kalay miyan ko ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala subay na to pagpahamon marayaw. Ada kalay miyan manusya wala da ako kimaun. Siya piyami ko sa sakatan, piyami ko lupa, piyami ko badyo, piyami ko bay, ataw uno na bini ko kapanyapan. Naray di tumtumon sin kita yung mga palangungan haaka may Islam. May ta siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala yung pagkaon dayni sabab dayng hamanga amuin sa lagu-lagu kamumpaatan sin alta maka sin manusia pabaran niya amunay makaon niya amunato dana yung katanya to sabab yung katan pag-usaha mo imakapinding hakatanya to yung malago kamumpaatan sin alta makawa mo sibu dal halal iban sin haram amunin makaun mo akanin Allah subhanahu wa ta'ala kita ano yung mga balakasing Quran mo maksud siyabot din yung pagkaun lang na si mga ulama bukunin maana amuin bangkaw kimasin sin anak yatim piyami mo badyo piyami mo sa sakatan yusibaan mo in alta wala mo rakyaun asal dalaw mo yung beta sin Quran amuin kumaon ko sin alta sin anak yatim natumtumon sin kita in siyabot sin ayat kabalikan ta ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala pagkaunday ni amuin kumaon kaw sin alta sin anak yatim biada kaw amuin kimaon liunan mo intiyan mo sin kayo lang sin mga ulama sabab dahil mga salagu-lagu amuin nagpaida kaniya nagmumpaat kaniya, nakarihil, amuin nakawa niya, amunin na pagkaon. Amunin pagkaon niya. Amunin sa lagu-lagu, amunin kamumpaatan sin alta, makaasin manu si amunin makaon niya. Nandahanin amunin, long ta bukon makaonin amunin piyami niya sa sakatan, piyami niya, kapanyapan, piyami niya, ununo na bihan. Amunin ito amunin sa lagu-lagu, tibayhuan si mga nagkasabot yato amunin, mahinang magmumpaat insin, in alta, panagkawa kaniya amunay namuin atawa kiausibaan niya nakaun niya long tabi amunin nakaun sinamuin kauyaon dahil nga sabiat to siya but dahil ni pagkaun sabab mo na to inamuin sa lagu-lagu long tabihan amuin na nakawa niya paida nakapagkiarhil kaniya habasa long takyamong paat kaniya nari dato kamumpaatan mo kamumpaatan mo pakarayawan saya tu pakangian amoy at tulong tabihan akan na pag amuin anak yatim sabab mga sila ini miyatay sibi pa din kay ingatan di sila maingat magpajato in alta katana kanen tao in alta kiabin sinamuin long ama niya to amun anak yatim niya to na din niya kay ingatan nabangin mano siya hati niya pagkatuloy kaingatan imma kaingatan mo rin Allah subhanahu wa ta'ala sabab wala narunin tagda po nalawa na naikod na rihadun niya imma kaingat da kuman siya yaon amuin kiabinan iban sin Allah subhanahu wa ta'ala na bangkaw di magbabuka patuhan bangkaw ri humalli bangkaw ri amuin lumayo dahil ha amuin mga amuin tiyata ka masin Tuhan Rabbul Alamin amuin umanya yakaw ang mga anak yatim ini nineng mga dusa rakula sa lagu-lagu pa Allah subhanahu wa ta'ala inamuin kimidjib ka umanya niya ka kumawa ka sin alta sinamuin anak yatim sabi mga ini
malago ini panglaog. Liao kami bata-bata, nangako simbukon kay mo. Sala-salaon suko niya bihan rijiki bihan kiabin hindi kanya sin maas niya at iyan niya yamon. Malago para kalat. Yung tuling mga dusa rakula pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nain mahuli mga maas tayo mga pag-arama baha patubtubon na sadyasin kami dahil dito biya miabot na bahain amuin waktu sing kita niyo maray na magkulang maglabi na bangon sa upama biya mga kabtangan na mo wala imamu inya to kamo na sadya sa inya to bangon imamu nya to taupiksin Allah subhanahu wa ta'ala iban amu nya to in kawajiban simpakanya ren kato in amuin akarunta sabab biya na sin sambat nagkasabot sin kita kaina in mga hukuman bang hatungod amuin Quran iban sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inyan aun hukuman sin Allah subhanahu wa ta'ala in biya kato amuin dihilan tiu hangtingi biya makahati tiu sin mga parakala ini magpasampay sadya sa ini ning karya sa linya in taghukuman tagbaktulan sinamuin atulan ini ni bukon kita niyo amuin nagpapanjari kato taniyo sibu-sibu in kalagihan sing kita niyo bang aun kahatihan nato inya paaniban kato umanib kita bang aun kahatihan sing kita niyo kaingatan inya ipapahinang kato himinang nasadya kita amu natun amu in long tabihan enroll simbiya kato niyo amu in manusia in biya kato niyo manusia ipon sadya sin Allah subhanahu wa ta'ala nimbiya kato niyo ipon wayrun dukaing huminang sadya uno hindi akan sinamuin tag-ipon. Mahuli patubtubon na muna sadya rin dito magsarang sukul kami kanyukatan hamuin hatiranan way nagbatilaul damikyan biya na sinagi magmaap kamo ang mga kasaan sin kami sibu da kita niyo manusya sibu-sibu sabang atubon na lamang natin akaroon sin kita niyo hitukbal na mo magbalik kanyukatan in sa salam-salaman halapal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين